Oh, kardom dei ha kadokave aphanta. Aphrangsi neli video along nangkelang nang aphan chorolo. Pini video nangtum aphan vanpi mate nangpachini ke, nangtum seme labangso video clips abang theklong tahai po. Seme ladak neli subscriber atum ke ketheklongle atum ta dokok thek, lasi neli puthot a video seme selamdetlo. Pine West Karbi Anglong area lo, alangli men lake Rupsing Teron. Alangli non kikhibom MLA lo. Alangli hala Tapat along, Tapat along adui ahoi along dei alangli rat aphan aning kapathe alam kethan thekthe pen ajok rat atum aning pungsi alangliphan angno angno si mane pudak pudaklo. Katherak thek atum kosonte therakpikpo, seme alangli abangke therak thekthelo, charjudun lunlo. Rat atum ning hangtiklo alangliphan kaningje ke. Seme alangli abangke mane ardi kave alam si ningjero. Amatsi rat atum le alangliphan pudak pudak seme alangli charjudunlo. Lasi nangtum seme alangliphan kopi pisi rat atum kaningje ma, nangtum seme labangso video kecheng pen jut lang-iknon, nangtum seme chinipo. Lapen isi rat atum alangliphan kaningje ke mane athe mane ning rochop rochop alam angselo. Neli seme ketheklong lapen karjulong pen ekdom ning arongdunpiklo, o lason nangji. Rat atum seme dei pherere dia nai. Mane la angno puji pute angno si pudak pudak nai. Seme non alangliphan abangke angno si pudaklo, alangli charjudunlo. Athe ahok alam penang mate. Lasi nangtum seme thekpon longpo. Itum a-Karbi pholok pu si neli lake la. Mo pen nangli lam thanbom ta neli nang-arjudunbomlo. Lapen nangli lam kethan nang asitin alam setame nangli dak theklong alam ningje. Nang kaningje ningje abangke je nangli inut government a-representative lo pute nangli lam kaningje kangni ladak lason si ningje kangni. Ne inut MLA pen labangso incident aputhak central government lo state government aphan neli pressure pi pen labangso solution vanvekji aphan neli pran le damjui sitame ba ne inghoi damjui sitame neli chakang labangso. Sa nangli abangke permanent solution kevan lapu chingvai chotchot ke permanent solution vanve pusi nangli ningjebom. Ahok lo lake vanve, senior ni vanvelo lake. Vanvelo. Sitame neli as a MLA hoi pensi lamchak chipikanglo ladak arat aphan pen Karbi Anglong arat aphan. Neli labangso permanent solution kevanji aphan neli inghoi damjui sitame neli state government, central government pressure pi pen labangso solution vanvekpo pu nangli lamchak chipikanglo ladak.